Horizon Europe stýðir við rannsóknir og nýsköpun á öllum fræðasviðum. Megin markmið áætlunarinnar að byggja upp sterkt vísinda og nýsköpunar umhverfi í Evrópu. Horizon áætlunin skiptist í þrjár megin stoðir og bera þær heitin framúrskarandi vísindi, áskoranir og samkeppnishæfni og nýsköpun í Evrópu. Stoð 1 skiptist niður í þrjár undiráætlanir sem styrkja framúrskarandi vísindamenn og auka aðgengi að rannsóknir innviðum. Dr. Þórhallur Magnússon, prófessor og deildarforseti tónlistadeildar Sussex Háskóla í Englandi og rannsóknarprófessor við Listaháskóla Íslands hlaut 2 milljónir evra í styrk frá Evrópska rannsóknarráðinu. Rannsóknarverkefnið ber heitið Snjall hljóðfæri að skilja gervigrein 21. aldar gegnum skapandi tónlistatækni. Ég heiti Þórhallur Magnússon og hér erum við að vinna að verkefni sem heitir Snjall hljóðfæri. Og við erum að spá í því hvernig við getum notað gervigreind sem part af hljóðfærum. Og við erum þá að skoða hvernig tengsl manns og hljóðfæris, hvað breytist við það þegar það er komið greind þar á milli. Það hljóðfæri eru ansi góð tæki til að skoða tækni og sköpun og tengsl manneskjunar við tækni í raun og veru. Ég var hérna 2019 í svona rannsóknarleyfi frá Sussex. Ég hafði tíma til þess að hugsa að skrifa ERC-styrk. Það fyrsta sem ég gerði var í raun og veru að hafa samband við fólk í Rannís og spyrja hvernig það væri að skrifa styrk með íslenska host institution. Og ég var ekki viss hvort ég myndi skrifa styrkinn við Sussex. Þannig að eftir að ég sá að það var möguleiki að sækja með hjálp Rannís þá hafði ég samband við Listaháskólann og þau tóku mjög vel í þessa hugmynd og með Rannís og Listaháskólann þá unnum við þessa umsókn. Svo tók maður viðtalið og það liði einhverju mánuðir og þá allt í einu fékk ég góðu fréttirnar gegnum e-mail og þá bara að setja upp labið. Það eru yfirleitt svona líða 6 mánuðir og við fórum bara strax í það að reyna að finna pláss fyrir þessa rannsóknastofu og ráða fólk. Við erum hérna með 1 postdoc nú þegar og 1 doktorsnema og hljóðfærasmið og við byrjum bara 1. september og höfum verið að vinna þá núna í 3 mánuði. Það hefur bara gengið mjög vel og þetta er ægilega spennandi bara. Styrkurinn er upp á 2 milljónir evra og hann er til 5 ára. Og þetta gerir mér kleift að ráða 2 nýdoktora, 3 doktora og svo project manager og hljóðfærasmið, tæknimann. Þannig að við verðum 8 manns þegar mest er. Og svo verðum við með gesta rannsakendur og gesta listamenn sem koma að vinna með okkur á sumrin. Rannís er umsýslu aðili á Horizon Europe og veitir umsækjendum upplýsingar og stuðning. Frekari upplýsingar áætlunina og þjónustu Rannís má finna inn á vefsíðunni horizoneurope.is.